Napintas iti panagkaykaysa dagiti umili ti Tabuk City, Kalinga para iti pagsayaatan iti bukod na ang lugar. Naimatangan daytoy iti panagbibinadang dagiti umili iti Babbarangay, iti panang-obserbarda iti barangay at kalinisan day. Naglinis da kadagiti kalsada ken bakante a lote. Kastamot nagruot da kadagiti lugar a masapulen a malinisan. Nagpidot damat lang kadagiti basura ken inikat da dagiti banag a makasinga iti kalsada. Daytoy nga adda ket panangtulnog da iti DILG Memorandum Circular 2023-133 a mga alukoy kadagiti komunidad a suportaran ti nationwide clean-up drive a kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan wenno kalinisan. Aniswat iti Enero kaspaset iti bagong Pilipinas campaign ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Puno unay nga kaparis ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.